She's playing it somewhere. Oh, there's one. Kääkkäs. Aika vares. Aika varblane. Aika kurk, toone kurk. Aika pääsukke. Aika kiisu.
Mis on? Kus on tall? Tall on siin, paneme sulle selli ka enam. Tal ei meeldi, tal ei kuidagi kinni, see hakkas kägistama. Ma panen ilusti, et ei kägista. Aja katta. Aja katta. Pane omale. Pane omale. No, meie muretseme ikka isiga sinu pärast, et sul tuleb köha. Ja emme oma. See on küll emme oma, aga sulle ma ei ole leinud head salli. Sa pead sinigi võime oma kannama. Ei taha. Aga mis sa teha tahad? Kas sa tahad tuttu minna? Taha. Ei taha tuttu, aga mis sa teha tahad? Müris. Mida? Müris. Müristab, jah? Kaugel. Väga kaugel veel müristab. Eemale müris. Eemal müris. Eemal müristab, jah? Kaugel. Taevas. Taevas kaugel müristab. Kõik, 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 kõ